Сәлем, молайлар һәм кызлар. Сезнең сәламле мин, диджей вас. Бүген бездә юбилей, чөнки эфирда татар музыкаль авангард программасының 60-нчы чыгарылышы. Котлауларны, букет-букет чәчәкләрне программаның комментарийларында көтеп алам. Ә хәзер яңалыкларга күчик. Бүгенге программада Газинур Файзуллинның машина ачкычы багажникта бикләнеп калган. Ярҗырчы Арысланы инструменталь группа җыя. Айрат Сафинның яңа альбомы белән булган машаралар. Ләйсән Рафикова права алган. Гадәттәгечә кунак клип рубрикасы үзебездә кунакта гүзәлем. Газинур Файзуллин белән булган хәл көлсәң көл, еласаң ела диярлек булган. Газинур авылыннан бер зур шиләк шия җыеп килгән. Әмма багажникта шия барлыгын ул икенче көнне генә искә төшергән. Йөгереп чыгып багажникны ачса, шиләк ауган, шияләре сытылган, су аккан, салондагы бөтенләй бер кып-кызыл булган. Газинур шиләкне читкә куеп, багажниктан костюмын алып, кулына тота. Ә кошелегын өй ачкычын һәм машина ачкычын ни өчендер багажникка куя. Һәм багажникны яба. Озак кына карап, үземне сүгеп, сытылып беткән шияле шиләкне тотып, машинамны кимендә 1000 тапкыр әйләндем. Ләкин ишекләре ябык иде. Запас ашкыч дус егеттә. Авыл Буа шәһәренә киткән булып чыкты, ди Газинур. Нишләргә белмичә бер танышымны чакырдым. Аның яш вакыттан ук машина ашу осталыгы бар. Ул килеп, багажник артында аккан шия суын һәм кып-кызыл канга баткан кебек буялган мине күргәч, башта куркып калды. Аннары 20 секунд эчендә оста итеп машинаны ачып бирде. Шуннан бирле ачкычымны кулдан төшермим диде берничә бертек шәчә чыгарып өлгергән шоумен. Бу сүзгә гыйбрәт булсын. Ашкычларыгызны бүрек бір қойшанда багажникта қалдырмағыз, қам запас ашкычларында дұрыс егіздеріңізге бермеңіз. Жерші Арысланым инструменталь группы жерға болған. Концерт номерлары бір түсі күне болырға тиіш түгіл, оригиналь болырға тиіш. Мен жерларда тірі инструменталар тауышы болуын тілейм. Шыңа көрі инструменталь группы жерға болдым, дейді жерші. Группыда ойнарға тілек білдірушілер енді бар екен. Әмі Арысланы группысында бик яқшы ойнаушылар болуын тілейм. Шыңа көрі ойнарға тілеушілерінің бірсін де тыңлап парамыша бұрып жібермейшекмін дейді. Әгәр сезнең арагызда Арыслан оештырачак инструменталь группада уйнарга теләүчеләр бар икән, аның контакт битенә кирип хәбәр языгыз. Яисә безнең группага кирип язып калдырыгыз. Ә без аңа хәбәр итәрбез. Кишләр артта
июль айында Мәскәу егіті Айрат Сафиннің «Кіші болып қал» деп есімленген яңа альбомы шықты. Хам ол шыққанши, онда болашақ жырлар білен интернетті мажаралар болған. Айратның альбомында шығашақ яңа «Кил-кил» деп аталған жырының концертта жырланған шығышы интернетті пайда болған. Хам әлбәтті ол аның фанатларына бик ұшаған. Олар бұл жырны сифатлы язмада интернетқа құйыны сұрап хатлар язғанлар. Бір айдан Айратның тағы бір хиті «Гүзәлім» жыры шыққан. Хәм ситуация тағы қабатланған. Күпләр концерттан диктофонға яздырып қайтқан язмаларыны интернетқа кірте башлағанлар. Ұзақламай бұл жырлар сірлі рәуіште демо-версияда контакт шілттәрінде пайда бола. Разик білен Айрат тезгіне бұл язмаларыны кіртушілеріні табып, алып атыларын сұрылар. Әмі жыр шілттәр бойлап таралған бола енді. Шулай деп, екі жырны да официалі рәуіште шығарға тұры келді. Жанатарлар әлбәтте енді бік сүйінді. Ә, маркетинг яғынан қарағанда біздің козырлар қолдан ұшқынды болып шықты. Шынки олар альбумның сатылашағын тәтмін ете тұрған бік оңышлы жырлар еді. Әмі біз артық оңысілдемейбіз, Айратның яңа альбомында хит жырлар әлі көп дейді бізге оның продюсері Радик Ярулин. Сақ болуғыз, Юлда Лейсен Рафикова. Неге дейсіз ме? Шынки яжырши шушы күндерді ғана автомобиль үртішілер рәтіне кірген. Ол автомобиль үрті тонықлыға алған. Теорияны білесі бір де ауыр болмады. Әміне важденияны бергенде бұл қынландым, бұршылдым. Әмі бәрі бір бірінші тапқырда оқ бері алдым дейді қуанышы ішіне сыймаған жыршы қыз. Қазір ол бик мотор шиетісіндегі Audi машинасы қоқында қиялана. Audi әліге қиялдағына. Қазір бірінші вақытта тәжірбе топлар үшін біраз ғадгерек машиналарға болыр енді. Оннары құрыпмыша жилдіре башлағаш, Audi дабылар алла берса дейді қиялы жыршы. Күбірі қияллансаң, қияллар шыңға ашадылар бейді. Ұзақламы үйлейсен қызыл Audi-да келіп тұқтар әлі біздің телевидение парковкасына. Тыма программасы алға таба дауам ете, бізді кішкенеген реклама, рекламадан соң шибер қонақ.
Гүзәлем. Айвал шибер кызларын конакка чакыра деген рубрика дәвам итә һәм тыңлау программасында кунакта Гүзәлем. Сәлем, Айвал. Әгәр дә рөхсәт итсәң, рөхсәтен сорап та тормадым мин. Сәлем, Гүзәлем. Исән мәхәлләр ничек? Яхшы, бик әйбәт. Җәйләр үтеп бара. Мин икән ашар түгел. Җәйләр үтеп бара мәйтәм. Шушы җәйләр үткәнгә бердә борчылган мисыңмы, моңсылган мисыңмы? Бердә моңсылган. Миңа бу җәй бик тә ошый. Шундый җәй буе минем яхшы кәеф. Нәрсә сәбәп булды сиңа менә шушы җәйдә? Менә шушы җәй гомумән, синең истә калачакмы әлеге җәй? Менә еллар үткәчтен 2013 елның җәй истә калырмы икән гүзәлемнең хәтерендә? Әлбәттә истә калачак, чөнки бу җәйдә минем бик күп якты мизгелләр булды инде, истә калырлык. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп искә алачакмын әле мин бу җәйне. Ә бу җәйдә истә калырлык итеп ниндидер бер тарихка кертеп калдырып фотосессиялар, фотографиялар, видео тасмалар төшермәдеңме? Менә бу җәйдә. Җәй башланган, башлангач та инде мин фотосессия ясадым. Нидә кырларда инде шул теге адванчик чәчәге ата башлагач та инде сап-сары нидә? Болында. Болында. Бу кая бу, кайда булды бу? Арша районында. Менә тагын бер кат испатлыйбыз без Арша Иңшап районы икәнен. Теге атнада килгәнебез Галина Аргилязов Аршадан. Быел тагын Арша болындары турында сөйләшәбез. Рәхмәт сиңа, Арша. Шунда барып, рәхәтләнеп, инде күлләрдән, шул чәчәкләр белән фотосессия ясадым. Ә клип менә бу җәйдә? Клип әйе, менә хәзерге вакытта, менә хәзерге минутта минем дип әйтегендә командам Команда X дип атыйк без аны. Команда X. Сёмочная группа хәзерге вакытта локациялар эзлиләр инде, корыйлар ничек кайда матурак, кайда кызыграк дигәндә. Мин генә юк анда, син дә килдем бүген. Менә без бүген локациялар эзлибез, локация нәрсә дигән сүзне без сразу кереп. Мин апа кулан жайлы идем я, менә инде икенче атна ремонттан чыкмый айпадым. Шуңа күрә үзебезнең теге халык медицинасы белән кулланабыз. Локация дигән сүзне интернетта кереп карамыйм, локация аңлап чыгып теге матур җирләр камера белән карыйлар, инде кайда матурак чыга, кайда кызыграк җирләр инде. Ә менә камерадан караган локация дәйме, камерага а дип бер хатын-кыз килеп чыкты, куркытып оппак киемне. Димәк төшерергә ярамый. Монда ужастикларга чыга кирәк. Минем уйламыйча бу клип беренче клибымнан да матуррак килеп чыгарга тиеш. Чөнки аны төшерү өчен 1 миллион акча алдым. Сценарийсын укыдым, миңа күрсәтте режиссер, инде миңа бик тә ошады. Русча әйткәндә впечатлена. Тез ирләндин. Әйе. Әйе. Шуңа күрә бик ышанам инде, әйбәт булыр дип. Бу клип турында без соңрак сөйләшербез. Әлегә теге клип аерым тема минем. Мин сине үзем яхшы беләм, без син белән таныш бит инде. Менә безнең телевизор караучылар, бәлки кем икән бу шибар кыз? Бу әлбәттә ТНТ каналын караучылар синең клибыңны күрәләр, беләләр, ләкин алар кызыксыналар, әлбәттә кайдан килеп чыккан икән бу кыз? Кайсы галактика безгә бүләк иткән икән бу шибәркәйне диләр. Шуңа күрә без башлыйк башыннан ук. Башыннан ук, Гүзәлем, синең әле менә инде таныла башлагач, әлсе булгач интервью алган басмалар, гәҗитләр, телевизионнар бар идеме әле? Алдылармы? Телевидениедә юк әле, менә беренче тапкыр телевидениедә. Дебют. Әйе, дебют. Була инде гәҗитләр, радиоларда инде минем интервью дигәндә әйберләр бар. Менә бу интервью түгел, бу безнең әңгәмә. Әмәт әйтергә кирәк, бу гадәти әңгәмә түгел, бу кызыклы әңгәмә. Чөнки тома программасы иң шәм программа, дөнья күләм программалар арасында. Башлыйк без башыннан. Син безнең, хәзер син миңа шәһәр әйтәсең, шул шәһәр кызы. Мин үзем Азнакай шәһәрендә туып үскән кыз. Ага, Азнакай, бик Азнакай. Хәзерге вакытта Әлмәт шәһәрендә торам инде мин. Булай мин инде бәләкәй чактан ук җырлап үскән. Чөнки әйтәсем килә, мин бөтен туганнарым да инде музыкаль гаиләдә тудым дисәм дә була. Чөнки әби бабайларым минем барысы да гармунда уйный, баянда. Әби мандолинада уйный минем, әйе. Бу әбине беләбезбез, мандолин әбине, әйе. Әти генә җырга нитермәгән, бирелмәгән, ә болай инде әни минем җырлый шулай ук. Ну, жерше түгел инде, но барыбер біз жерлей. Ул әлі еш шағында, студент шағында Салават Фатхадиновның орттағы бэк-вокал жерлаған болған. Хам тағын инде Гүлдәния Хайруллина білән де, шулай бэк-вокал білән ерген болған. Міне. Шуңа күрә музыка сіздің ғайләдә, музыка сіздің қанда. Син башқа, сіңа профессия шуңа күрә килішмәстейді.
Демек, біздің әбі бабай, әбі мандалинда, бабай гармонда, әні сенің артта, әні еленген бетінде аңа. Сіз жырлыйсыз, қам ғайлия дуэті да бар, келеймі? Бейі біздәлі. Бейі біздәлі. Міне сен әмі, Неге әлмәт десеңе ме? Ауыр түгіл ме? Көп бар біздің шынды жүршілер, шалада яшап, мұнда Қазанға келіп ерішілер. Шуып, ақытта сен асырап сұрын. Әлмәтте яшап, Қазанға келіп, ерірге, Қазанның публиксын яуларға. Енді әлбәтте ауыр, шулай қар бақыт. Яқын ара түгіл бе? Яқын ара түгіл бәрі бір. Қар бақыт шулай ерірге әлбәтте ауыр. Лекен бойылына мен Қазанға көшем. Енді Точно это олам. Ага, разбираемся мы. Қазанға көшесің. Демек, сен енді қазір тойдың ба? Әлмәттен жетті, кересін кірем? Йоқ, тоймадым. А, тоймадым. Қазір ижат білен нығырақ кіріп кеттік. Ижатқа шоңа көрі мені жайларақ болсын үшін. Енді мен Қазанға көшерге болдым. Чүнкі жайсыз күн сайын Әлмәттен Қазанның, Қазанның Әлмәтке еру. Ойлап қарағыз жаңаға. Репетиция үшін Қазанға келесің, Әлмәтке қайтарға келек біздің 4 сағат машинада, 4 сағат. Қам күнге ол бір барып қайтыр 8 сағатке. Демек, сенің бір күнлік уақытың деген сөз бұл. Демек, Қазанға көшесің. Тағында нықылап шығырлена баштайсың. Әйе. Музыка. Ярый, әмін әшуші музыкаға неше керек етіп сен бірінші адымларын ясады, неше етіп келіп кірдің, қам бірінші тегі садиктағы табуреткаларға башып, қышпабайдан конфет алуларын Әлбәтті енді, анды қәлерді болды. Менім әлі видеоларымда бар, бәлекі шоқтай жығылап түшкен. Шылай оғы енді бүтін жылы біле тұрған бұалар көбік, бүтін конкурсларда, енді фестивальдарда қотнаштым. Шылып Созвездия, Елдызылық енді біздің. Қазірде қотнашам, соңғы қотнашқан фестиваль, менің Бахапов фестивалі. Анда мен дипломат болдым енді. Бүтін жерде де жеңіп болмады, бұл енді менім үшін шу қадарлы не мұхим әйбір түгіл жеңу деген әйбір енді. Қотнашу. Қотнашу, айы ең мұхим әйбір менім үшін қотнашу. Шынке мен өзіме енді шушы фестивальдарда, конкурсларда тәжірибе олам енді өзіме. Оралашасын, тонышасын. Оралашам, айы үрияңа дұслар тоба менді. Қамайтасын келі жүри, отырған жүри. Барысында дұрыс бәйәлі олмай менім шәйірді. Мен бәйәні өз-өзімегіне бірі олам, қам енді әлбәтті тамаша шәмелі бәйә бірі ола. Мен көз алға кетірем аны, сен сеғасын тамаша шәп ашына. Рахмет, жырладым, қазір сіздің бәйәгіз. И тамаша шылар бүтін сөйлеге. 5, 6, 4, шылай ма? Жоқ енді, 4. Демек, конкурсарда қатнаштың, қам әлбәтті енді сен кішкенеден қиялланған сондыр Қазан сахнасын яуларға, Қазан сахнасында басырға, Әмінді үшләдің сен? Қиялым болды. Енді әлбәтті, менім бәлекі шоқта көмір, ол Алсу енді. Алсу? Алсу жүршісі. Әйе, мен енді аның концертларын өздіріп, енді плакатларын коллекционеру бітіп жиеп, енді шоу рәсімлерін, кассеталар бітін, ол бақытта кассета еді бітін, шоу жырларын тұңлап, оларын жырлап, тегі өзімді Алсу етіп хистейін. Алсу етіп хистейін. Евровидение, да. Әйе. Алсу. Әлі ойлағансың да дарай, неше мен әйті білен әне Алсу есімін қошымағандарды? Ондай уақыт еғойды ма? Мен өз есімін бікті ұшы, Гүзел есімі. Гүзел? Мен әбі темы тұрында біз ойлаймыз яшы болып. Гүзелім деп біле сені қалық. Сен шын есімің? Гүзел. Гүзел, жәмеғат. Түрі сен секрет түгіл бұ? Көпілер алайсам, йоқ, менің сенің есімін әйтмен деп әйтілер көпілер. Гүзел. Шын тотар қыз есімі Гүзел. Ата, мен сені бүлдірдім. Дауамид, дауамид, дауамид. Сен қайдадыр Алсуда қалған еді. Алсуда қалған еді. Алсу көбек. Хей, хей. Айе, мен бүтінді үшінші класта мекен болған мекен қайықстет түгілінді. Язылдым вокал ансамбліне. Вокал ансамбліда үрді менді. Шулай оғы енді группы білен қотнашып түрлі фестивальдарда енді. Шахарлар бойлап үріп. Шулай ердім, анасын біттінде Әлмәтке көшерге тұру келді, бұл Озна қайда. Бұл Озна қайда, бұл Озна қайның әйе? Шулай тұрып Әлмәтке көштім де, мен шектір ұнытылды. Алсуны да ұнытылды. Әйе. Алсу, яры, ғафу ет, мен сені қиянат етем, мен сені яратмам екен деп, менде Алсу да ұнытылды, міскен Алсу. Ол әзгіне ара болды енді,
Жерлы башладым. Но әлмәттен де мин әйтәсем килә, банкетларга, диге туйларга уже тамада белән шулай жерлы башладым. Жерлы башладым әлмәт. Бу миңа шулай бик ошый инде, миңа килеп шундый матур жерлыйсыз дип әйтәләр иде инде. Әлбәттә инде бу миңа бик ошый. Тута-тута-тута. Гүзәлем, сез бик матур жерлыйсыз. Ошадымы? Ошадымы? Шәп-шәп-шәп дәвам итәбез. Шулай итеп миңа ошап китте дә. Хам үз жырымны яздырырга булдым. Бу үз авторлык жыры. Тиге син Йок, үз авторым түгел, мен язмыйм. Йок, авторлык жыры дип әйтүем, үзеңнең шәхси жырың була инде. Син башка вакытта бит, башка чит җырчыларның җырларын, урыс алтаулар. Әлбәттә, менә бу сорыйгалы, кемнең җырларын яратып башкара идең? Мен татарча да, русча да жырлар жырлыйм. Татарча жырлардан инде Ирке, Ландыш Шикманджанова, татар халык жырларын. Истә калдырдыгыз монда Ландыш Шикманджанова, Ирке компенсацияларын илтеп бирербез. Ә руслардан алсу инде алмашыла. Йок. Йокмы? Алсу да бар. Алсу да бар. Аннан соң шулай ук София Ротару, Алла Пугачева, аның репертуарлары миңа бик ошый. Бик ошый. Ә бүгенге көндә әлеге шәхесләрнең җырларын тыңлаштырга алысың бе, әйтсә син хәзер все? Мин гүзәлемне генә тыңлыйм. Йок, әлбәттә. Мин хәзерге вакытта күбрәк классика тыңлыйм. Хәм үзеңнең җырыңны яздырырга булгансың. Әйе. Җырыңны яздырдың, бу җыр Түшләрімдә син деп атала, аның авторлары Володя Федоров, музыкасын язған Володя Федоров. Чын татар егеті Володя Федоров? Ол біздің Әлмәт шәһәрінде. Әлмәт шәһәрінде, иә. Сөздерін инде Илгиз Шахразиев, сіз аны білесіздер. Сен де қонақта да? Мен де қонақта да болдым. Шушы бітке шәхіз жазып берді сен, Түшләрімдә син деген жырыңды һәм шуннан тегірушылатып әйткенде пошло, поехало. Шулай ма? Әйе, шулай деп әйтсәк. Син әлеге жыр яздырғаныңа, демек, менә шушы жырдан башланды деп санарға була сенең профессиональ сәхнәгә чыгуыңны, профессиональ жыр белән шөгыльләнә башлауыңны. Безнең эстрада белән дип әйтик инде, дейме? Бу жырға ничә ел? Бер ел. Бер ел. Ә бер ел ішінде сен эшләргә өлгердің, яздырға өлгердің тағын? Минем хәзерге вакытта 12 жыр. 12 жыр? Уйлап барасыз, бер ел ішінде, бу җамаат беләсеңме? 12 жыр һәр айга бер жыр дигән сүз бу. Бер айга бер жыр. Хәм төшердің син бір клип? Әйе, хәм тағы бір клип түшірем әлі. Хәм тағы бір клип түшіресің әлі. Бірінші клип, син көп жүршілер бірінші клипларын өздерінің тәгі кішкене ғана камераларына, тоталарда түшірелер. Енді Қазанда, син тұттың да кеттің клип түшіруге? Шетелге. Шетелге. Мисырда түшірді Қазанда. Мисыр. Мисыр әмірліктерінде. Менің ойлауымша, бірінші клип ол ең матур клип болуға тиіш. Ну, мына Иң истә калырлык, менә кешенең иң ата торган клибы дип әйтәм, дим. Чөнки ул синең беренче визит карточка. Ул матур да булырга тиеш, ничектер оригиналь булырга тиеш. Шуңа күрә сорыйм әле синнән. Син теләгән клип килеп чыктымы? Әлеге клипны сиңа килеп тоттырдылар, диска һәм ничек кабул иттең син әлеге клипны? Бик яхшы кабул иттем. Бу клипны инде мин мәңге истә калдырмын, ничек төшергәннәрен. Чөнки Ауыр иде. Бірінші тапқыр мен бітінде камераға үйренмеген, ойнарға бітінде ойнарға керек бітінде актер боларақ та. Шуңа көре бик қызық иде бір яқтан, екінші яқтан ауыр иде. Әлі аз сценарийсі да юғы иде башыннан. Шынке, но бар иде инде, алай тіге түгел-түгел иде. Хам біз инде ол сценарийна түшіре барғанда, на шу моментта инде тіге ойлап Шунда, шул процесс вакытында күп нәрсәләр уйланды. Мин инде үземчә килеп чыкмас инде дип куйдырган идем инде. Инде бетергәчтен, аны миңа күрсәткәчтен, ул инде тиге мин уйлаганча гына түгел, ул тагы да нирәк матуррак булып чыкты инде. Һәм шуңа күрә син режиссер әйткән суммадан тагын да күбрәк акча алды. Сөйләшкәнегез, сез бер суммага син ике рәт түләдең. Юк. Бу шаяру, үзләрен борчылма, бездән кайбер вакытта программа шаяраларда. Икенче клип.
әзірләнәдесін, пүшәдесін, сковородқыда қыздырыладесін. Мұнасын енді сен қазір бірінші клип қышетілді әтшілгәш, Мисырға әтшілгәш, мұнасын менің шәлі қалым Австралияда әтшілілді әтшілді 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 ә Мәшіл жүрді біздің құрайғаның ең қызық қиын тәмі жері үзіліп тә кейті. Қайырағатта айуаз міскін көп көне артистардың көп мүгіне тілінсе де сірлеріні аша алмай. Бләкен бізді әмінді ғайдат үйіп, бізді әзгіне болса да Мәшілші пердені аша алар. Шының үшін әйді көзәлім. Әйті алған қандар мәлімәтіні көп мүй яры деділер сен продюсерларың. Көп мүсілерге яры деділер. Әйті. Ярар айуаз эксклюзив етіп сенің әзірік кіне клипім тұрында сөйлеп кетем. Yes, деп айтсам да бола мен бұл жерде. Бұл клип енді әлбәтте махаббат тұрында түсірілді енді екі. Жауапты ма, жауапсыз ма? Жауапсыз десең де бұл әлі. Жауапсыз десең де бұл. Бұталған ол әзірік. Әйваз әкіріне бұл жерде вообще біздердің ондар енді екен біле башлады. Так. Екі главный герой енді мында. Бірсі сен? Бірсі мен, бірсі егіт енді. Бірсі егіт. Шоу егіт ме? Бірінші клип тағы егіт ме? Йоқ. Давам айтамыз. Мен түгіл, алдан айтып қоям. Клипнің героин алар танышақлар. Так, бұл таныш персонаж? Таныш персонаж. Актер? Жерші? Актер болашақ енді, менің клипта түшкеш, актер да болашақ. Аха, мұны әнішек, аха. Шоған көре. Бек қызықлы клип болау, ұшанып қалам, тамашашыларға шығар деп. Мұны, шының бұл әншіні көрдің ба, сен тағын әйтпейм деген баласың. Мұны әйт, енді көпмей бір білдік. Қам шушы клип шығашақ біздің икранларға? Әйті алмайым, ұзақламын. 2013 жылда. Бұйылны енді шығашақ айы екінші жылға қалдырмай біз. Шың айында қазір тез-тезгіне мұны қазір күндер яқты болғанда, енді матур шақ болғанда түшіріп қалыра керек. Анасын енді бүтін үсі шол монтаждан тұра бетінде, аның монтажы да бар бітті әлі. Шығу бір қал монтаж зоғырақ та ұясала әлі түшіруіне қорағанда. Әдетті жүршілер маның тұрды айтмелер етеді, жүршілерге нәрсе аларға, жүршілер түтіп, все алар клип болды да бұлда. Біздің күзәлім, қаттан ол монтажы бар екен дәуелі. Бұл бек әйбәт бұл, бұл бек әйбәт. Ижат та ижат дейміз біз. Ләкен ижат кішісі нешек кәне қарама, әлі ижаттан тұшта нәрсе біләндір шығылдәне, нәрсе біләндір өзінің бұш вақыттын ала. Сенің де бардыр андай бұш вақыттың, қам бұш вақытында олардай шығылдәрі. Әйе, ойбас, әлбәтті енді менің бұш вақытым бар. Қам шул бұш вақытта мен спорт білән шығылдәне менді мен... Теннис! Йоқ, теннис түгіл. Спортзалға еремін. Спортзалға. Чүнкі артист үшін бетінде фигура қорға керек, фигурасын бетінде матур бұрға тиеш. Әйтәсім келе, менің өзімнің тренер бар, ол Асхат. Ол Асхат, біз ал күшіні біліміз. Чүнкі Асхат мүскін, мүскін деп әйтемін мені. Чүнкі қойсығының артистіні қорама, мен Асхат кәп арам әлі. Асхатның бұш уақыты үйіп тұр енді, мүскін ұжы үйіп барға түйіш уақытында артистарға бұл әк етедір енді. Ләкен Асхат кәп айна сәлем, зұр рахмет. Мен шандырған әйім сен келем деп, ол әрсе келем. Асхат кәй елесін? Әйе, мен бек үші, аңа рахмет әйтесім келе әлі Асхат кәй енді. Әлі беші сұм бердің ма? Бердім. Спорт? Әйе, аңа ұл спортзалға спортзалдан башқа әлі мен каратэ білән шығылынын. Шылай рак күшім білем ма? Күшсәң де бұл әйе. Қойшан шығылына башланын деген сұрау болса. Сұла, қойшан үйі башладың? Мен бетінде бұтан клипта да актриса боларақ бетінде қатнаштым. Анда көрсәң мен анда егітлер білән сұғышау енді сюжет бойынша. Ескет түшті. Әйе, вот анда енді қызлар көбік тігі байттырып соғышмас үшін, мен пышақ білайын, бай! Шыл каратэ, дом каратэ деп аталайын ду, Әлмет шахарында. Знаменіту дом каратэ болу, говорит, Әлметіске, шымыл? Әйе, шында ері башладым, бір-екі отынайын ердім да енді, тренера отыстым да. Меңа ұшап кетті. Қам сен әлді шығылайынсын? Әлі да шығылайын. Бірек атына еріп алған да, қам тұмаға келіп, мен қаратым да шығылайын, деметерге зұр сәбәп болған. Зұр жетілік болған. Шайырам. Тағын бір сұсысығы бар әлі сен әмінен мұнда қысылып қалған спорт дейден. Ижат күшізі өйтіп талатлы бола қарқылы. Мені әйтек кімдір олып бара клипларды әптіші.
Әкімдер жырлық, әмі жырлау үстеріне тағын нендейдір бір ижат білен, шығыр яза, жыр яза, киноларда че, сенде де бәлкі бір әр шыңды, яшырын талантыбыз бардыр әлі бізге, ашылы бітінеген. Мен қазіргі вақытта өз үстімді ішлейм, хәмінді өзімді олып барышы боларақ та әлі көрем мен. Олып барышы боларақ? Әйе. Тұма программасын бермейм, алдыңа айтып қоям. Тұма программасын бермейм, бұл менің программы? Мен өзімдің программына ұшы. Аха! Айтасым келейінді, бұй ылларына Түмән шахарында, анда қар елінің фестиваль өте Тотар Ебетті Тотар Елдізу дегенінді. Шында бұй ылны мені олып барышы боларақ шақырдылар. Мен айды бекте ұшады. Анаң үшін ұқшады түлегенлерді әлесің? Міне, міне, түменге барып алып барсағы сізге де ұқшы түлегешектер. Так, демек, ең бірінші сенің алып бары стажы деп әйтеген деймі? Тәжірибең башлады түменнен. Әйе, шықты. Әді тек, Татарстан кішісі Татарстаннан башлай бетінде. Сен түменнен башларға болды? Түменнен башладым, әйе. Так, демек, сен өзінің бенефисіңда, тұрғанда отырғанда, мен түменнен башладым деп айта аласың. Так. Әдің бетінде, мына көптен түгілген университет өтті бетінде, Қазанда. Универсиада вақытында Сабантуй өткерділер бетінде, біздің Қырлай паркында. Так. Зор сахнада енді, тамашашы үшін, қонақтар үшін бетінде. Өзі біздің Қазан қонақтары үшін, яшаушылары үшін. Яшаушылары үшін зор концерт қойдылар. Енді қойдық, шында да мені алып барушы боларақ шақырдылар. Әжірладың мұсың сен әлі? Жірладым, әйе. Гүзәлім, әйтірі керек, сенің турда бік ұзақлап, тәміліп, сүйлешірге бола. Ләкін біздің программы қызғаныш. Мені қадар қызғаныш, программы ақырына яқынашты. Әм бізге саулашыға керек, үзәлім. Мені менде бар тамаша шығарда сәлеметлік, көңіл тұнышлығы, бәхет шатылық тілесім келе. Өзімнің менім ижатына яратқан тамашашыларға шулай оқ бек зор рахмет етесім келейінді. Кім мені ішітмеген менім жырларыны тұрларға тәқдим етем. Әйе, шар деп ойлым. Хәмінді сеңа бек зор рахмет етесім келе. Шақырғаның үшін шынды қызықлы, матур программаға шақырғаның үшін. Әмен сен әлі... Оғышлар. Рахмет, рахмет бек зор. Әгер де мен мұқтажымда болса, сені қаратмасаны шақырыр дейм. Бек зор рахмет келгеніңе, шығаршы біз әлі, олай берса, концерттарда. Сау болыңыз.
Бүгінгі тупланған яңалықлар шуның білен тәмам. Алдағы атнада Кобат ұшырашып, жүршілер тұрмышы білен тонышы ұлбызны дәуам етеріміз. Сіздің білен болдым мен, диджей вас, ұшырашқынға қадар, пока!